Ki ngā take mātauranga, e tū ana te hui ā-tau a Te Riu Roa ki Rotorua, e hono ā-matawā mai ana ko te Perehētini tuarua a Rīpeka Lascelles. Rīpeka, tēnā koe. Pai ana taku whakahua i tō ingoa whānau? Ā, Lascelles. Lascelles, Rīpeka Lascelles. He inoa, he inoa wīwī. Oh, tēnā koe me tō ingoa rangatira wīwī nei. Hoi nō rā pātai tuatahi, ko te kāwanatanga e tope nei te tahua whakangungu reo Māori ka tuku kē ki ngā hōtaka whakaako pāngarau 30 miriona te rahi. He aha tā te riu roa, tā te rāngai? O kai konei rā mātou, kai nā kai, kai te hui o nā kaiako, ā, e kai konei rātou e amuamu ana mai mō ēnā mahi whakawhiu a tēnei kāwanatana, a tēnei Minita. E, ko te, e ai ki a rātou, he taona tō tātou reo. He taona te reo. Ā, tēnā me whakamanahia mai tō tātou reo. E, te nuina o nā kaiako kai konei, e whakaako ana i te reo Māori, he Pākehā ētahi, and kai te, kai te pukuriri katoa rātou ki tēnei mahi a tēnei kāwanatana, ā, te whakawhiu, te whakakore i ēnā, ēnā, te hea, te 30 miriona tāra. So kare rā nā kaiako o konei i te tino rata ki tēnā whakatau a te Minita kia kaua, kia tukuna, kia. Tukuna tēnei tahua pūtea ki i wāhi kē mō te, mō te pukapuka te, te take. Mm, me te mōhio hoki he tini ērā o ngā kaiako, ā, ehara i te Māori e, e whai ana i te ara o te reo. Nā, ki kaupapa kē atu, ko tā David Seymour, Minita Take Tuarua Take Mātauranga, tērā pea e 80 paihēneti o ngā kura tuarua i te motu ka āhei te huri hei kura haurua, charter schools. Ko ngā mea tuatahi ka tuwhera a te tau ko te heke mai he aha ngā whakaaro o te riu roa ki te māhere a Hīmoa? Ko tā Hīmoa e, ko tā tēnei tangata e whakatau ana, ko nā kura, 80 paihēneti o nā kura o, o, ane, o, o wāhi kē atu, o Inarani, kua huri katoa rātou hei kura. Pēnei tō Seymour hiahia nei. Engari, kite atu ahau nā rarauna i puta mai rā i a Pisa, i a, o Pisa, ko te Pisa te mea nui. Kai raro tonu rā a, a nā whenua pēnā i a, i a Inarani, kai raro rātou e putu ana i runa i te mea o, o Pisa. Kei ere piki, pai ake rā nā mahi a nā tamariki hia i Aotearoa nei ki nā, ki nā rarauna o tēnā. Kare rā mātou e whakaae, kare ēnei kaiako e whakaae ki tēnā mahi a Simoringa i te mea kei te hiahia ia ki te tope a te ture e hānai ana ki te whakaako tamariki nā mahi a te Tiriti, a te Tiriti o Waitangi. Karekau rā ia e āhei Kia rau atu rā tēnā ture ki roto i te ture mō nā charter schools, mō ēnei momo kura. And kua kōrero rā māua ko tēnei tangata mō tēnā kaupapa me taku, eh, me taku whakatakariri ki a ia, he aha ia ia e tangohia mai tēnei wahana o tēnei ture i ēnei o nā, i ēnei momo kura. Ā, me pēhea nei te whakaako i nā tamariki ka roto i nā kura pēnei, i tō tātou reo, i tō tātou ahurea, i te, ā, i te Tiriti o Waitangi me nā mahi a nā tūpuna o mua, hei, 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 hei akoako whakamana i nā tamariki o nā kura. So kāre wēnei e whakaae ki ēnā mahi a tēnei, ā, Tēnei tangata a Mister Seymour. Umm, te āhua nei he nui ngā mahi kei mua i tō koutou aroaro. Hoi nō rā, nō te rā nei, tū ai ngā kaupapa mahi a Te Riuroa ki tā koutou hui. Ko wai ngā kaikōrero, he aha hoki ngā kaupapa e kawea ana e rātou? I tēnei ata i haramai rā a Annette Sykes i tēnei ata, ā, me tana, me wana whakaaro, ā, mō te, mō te āhuatana, mō te huarahi hai whakatika i ēnei mahi a tēnei kāwanatana nei i runa i a, i a tātou, i runa i a mātou nā kaiako, i runa anō i te reo Māori, i runa i te ao Māori. So ēnei te mea tuatahi, hīkaka katoa te rūma i wana kōrero, whakaae katoa te rūma i wana kōrero. And kei te moho nei tāua i nā mahi a Annette. Ko ia tētahi o nā OGs e kaha, e pukumahi ana Mō te, mō te ao Māori te kaupapa. So koia tētahi, hai te Wenerei kai te haramai a, a, a te Minita ki te kōrero ki a mātou hai te Wenerei. Ooh, hoi nō rā, kua pau te wā ki a tāua i te perehētini tuarua o te riu roa atu i Rotorua. Tēnā koe me ngā kōrero wero o te wā i mahuta ki te pae kōrero nei. Kia ora. Kia ora rawa atu ki a koutou.